Amene. Atani? Iya, amene mwatinga kuti Atani? Mayi ali bwino tu. Ha? Ino ndi mayi ali bwino, munampeza kuti? Kuti bwanji? Inu. Wadidusa kuti muli ndi masosa ayi? Ya, iwe chakupangisa kuti unene chao chifukwa chani? Inu ndi mayi ali bwino. Musimuona kuti akuona kuti andisogolo tiki. Inu. Kuti iwenso umaona, eh? Ah, ah, inu. Inu, ine. Ndikatundu wa bambo ako. Sizachibwanazo iwe. Pangoli. Katundu wa bambo ako. Perfect. Oh. Eh, ndizachibwana iyayi. Ndimati. Okhala pano? Ndikazi wanga. Ah, madala. Eh? Bwanji. Zomunganduza? Ah. Kuti ndine zifinyika. Apo ndi mwasankha. Mwasankha. Kuna zona? Eh? Kuna zona? Ndimati. Mfeke nikuona kuti panopo ngakhale moyo wanga wasintha. Ndimamwa pafupi pafupi izi. Apo kuona kuti moyo wanu wasintha. Eh. Koma madala. Mm. Ine ndizoti nakulakwira. Mm. Komano mundikhululukire ine ndi mwana wanu. Mundikhululukire. Ndikupepesa kuti ine sinzazunguzaso. Zimene kunenazo kungonena chifukwa wapeza mkaziyu kapena kunena kuchokera pansi pa mtima. Kunena chilungamo. Chifukwa ngati munthu wabwera kuzapepesa, ndilo wazindikira kulakwa kwake. Suti mwakuti mwakuti komano ine ndibwera kuzapepesa kuti ineyo ndi mwana wanu. Mundikhululukire sinzapangaso. Akanakhala kuti mkazi palibe, ukanabwera kuzapepesa. Mkazi akanakhala kuti palibe, ukanabwera kuzapepesa. Ya, ndikanabwera kuzapepesa ndipo. Kuti ndibwere pa khumba bwambanga pano. Okay, ngati kunena zoona kuti ukufuna kupepesa ndipo kufuna chikhululuko chochokera kuchokera kwa ine. Mundikhululukire. Ine ndikusimikizire kuti iwe ngati mwana wanga zinomapanga zimaninyasa. Ine mwana wanga. Zinomapanga zimaninyasa kwambiri. Ona pano podapeza mkazi kuti tione kapena. Ndimene ndikhale ndi mwana womvera, osakazi omapanga iwe zicheya. Ayi, sizapangaso. Ndimene ndikhale ndi mwana wokhulupirika. Okumva. Ndimene ndikhale ndi mwana womvera. Ndipo ndizimvera. Wamvesa? Eh. Ndiye ngati kusimikiza kuti suzapanga suzachibana zomwezo. Ndi inde choncho. Ine ndifuna ndikuze kuti ndakukhululukira. Zikomo kwambiri. Ndipo chifukwa ndakukhululukira, mwansanga unyamuke upite kumene unakasiya zovala zako. Ukazitenge zovala zako ubwere nazo kuno zikhale m'nyumbamu. Iweyo ndine ndi mayi akowa tizikhala tonse limodzi pati. Munthu bambo ake ndi mayi ake. Ehe. Katenge zovala zako msangasanga. Zovala zanga zili kunkuno. Unabweretsa titi? Ayi, ino zovala zanga zili mkati. Unabwera nazo kunoko? Zili mkati mu zovala Iwe zanga. ndi mbava, iwe ndi mbava, eh? Ayi, ino. Eh, kumano zibwana iyayi. Ndipo ndasiya ine apa. Ine ndasiya. Sizazunguzaso. Okay. Ndiyo ndaitana. God, sweetheart. Wawa. Haya, bora, bora. Na. Ile nyumba yote. Munthu ndili busy panopa, ndifuna ndilike customer uku ndikamusiye kwa Nampungu. Kodi mungafune ndikabwera kuno ndizopa kubwera kuno ndikati ndikuitaneni mukangofika pano mangofikira ndi pakola mukati bwanji mukati bwanji simafuna kumvesera zonena zane. Osati kumvesera koma munthu uzitire kuti ndili mkati moti ndikupanga za drama panopa. Sindili mwamasewera. Ndikupanga za makobiri, ndi mukundiyimbira mafoni, but andatenga customer kuma mafoni ku. Zachani zimene zonso? Mamaliza. Zachani? Mamaliza. Mwanena. Mwanena. Ino nthawi zonse kumakhala mtima pano, mtima pano, ndikabwera pano. Simungabwere sino che ndikundilonjera bwinobwino chemwali, mwabwera. Mwabwerera chani? Eh? Ino ndi nkhoswe ya nyumba muno? Yeah, ine si nkhoswe. Ino ndi nkhoswe yanga? Kwa mwaswera. Ndaswera tafotokozani mupangi changu ndikufulumira panopo. Ndikuziwa kuti ndi za changu. Komabe banja lanu ndi ntchito chofunikira kwambiri ndi banja. Mwamva? Banja lanu ndi ntchito chofunika kwambiri ndi Ndi banja. Osamangoti nthawi zonse ntchito, nthawi zonse ntchito. Banja ndi chinthu chofunikira. Chofunika. Mwamvete? Chimene mwanditanira, tafotokoza, Eh, ndi chani? eh, ineyo Chifukwa inu ndabwera. kumangolimbana ndi kuyankhula zambirimbiri ngati ineyo ndi amene mukugwiriza, mukumanga banja la ine. Chabwino, nditoziwa si ine benkhoswe wa nyumba muno, eti? Muzindimva, ine si nkhoswe wa nyumba muno, komabe ndabwera. Kubwera kwanga andiyimbira foni ndalamwa. Akuti chani? Tabwerani. Ndine ndabwera kuno, ndafusa ndi chani, ndimene andifotokozera china chilichonse. Komatu nyumba muno 2 weeks yatamo natisanenekana. Ndati mpaka na 2 weeks nimusanenekana? Ali kuphika chokudya sadya, kutereka mazi sasamba. Ndati iyayi, ineyo ndikafuna ndikuuzeni achimwene tu, banja, ine si nkhoswe, ndati kale, koma banja ili munenera kuti mukhale ankhoswe. Ankhoswe abweremo, ankupamame akhalepo, mikoko yogona ikhalemo. Vuto lokuti banjali munangoliyamba longotolana, mwangotolana pasewu ndikuyamba banja musanapange dongosolo. Sono dongosolo ndimene likufunika. Mukuyenera kuti mupange dongosolo chifukwa nyumba munomo mukumakhati mavuto ting'ono ting'ono. Banja atu olo nkhoswe mulibe, koma anthu mmatha kukhala bwinobwino. Mukunamati. Ndikumakhala njiyana. Mukamakhala Anthu ndi mtendere. Olo kukhala zoti nkhoswe mulibemo, mutha kumakhala bwinobwino. Mukamakhala ndi Koma mtendere. siwena ndichakufuta ndi chani? Inu mukuti sichani? Ndikuuzeni, zimaoneka chochi mulino bwinobwino. Kodi awo atakhala kuti adwala, mwacheche mulambire nawo wa? Alibe kwawo. Mukafika kwanda? Alibe kwawo. Ndiye mukapi apitako khana atadwala? Kodi inuyo mutati mwadwala, awo apita nanu kwa? Ah? Mukamati mbanja msimafunika kukhala ankhoswe, iya inokha anthu mumazikonza zinthu bwanji? Mukulephera kuzikonza zinthu kwa 2 weeks muli nyumba momuno, ndiye mukandiza kuti iyayi, banja alisa amazipanga yekha. Unkhoswe ndiofunika, mukuyenera mupange unkhoswe, mupange dongosolo kutera kuti kunjaku mukamaona mabanja ena nasokonekera, mavuto achamakhala ngati amene mupanga inu apapa mukwaona. Kodi awa ndakufunsani kale lero pasi ti gwebede thunthu lonseli muli nyamambire nawo pati? Meso mukupita kwa anthu basi wakuti watisiye. Abale anu. Anthu apo amene mwayandikana apadera nawo. Akunyamulirani. Unkhoswe ndiofunika. Chimene ndakuwuzeni ndi chimenecho. Kuyambira lero mukhale pasa chimwene, muganize, muganizire bwino, mupange dongosolo. Anthu samangotolana ngati nkhuku pasewu kapena kuti ngati mbuzi pasewu, koma anthu amayenera apange dongosolo. Zimenezo ndizofunika, ndi chimene ndakuwuzeni. Mukakhala pansi kuyambira lero, mukhalepe muziganizire. Nanunso alamu, unaunawu ndakuwuzani kale, uduvuduvu kumangoti mutafikenu apa gwada utame, mwayankhula apa, mwayankhula. Achimwene anga amadana ndi khalidwe limene lolo lomangoti apa mwanena, apa mwanena, apa mwanena. Zimenezo si zabwino. Kodi ngati limene mukulona kuti ndi vuto lokuti simungathe kulisiya pano, atikasa aliko maprofeti atopemphera, tauzeni opemphera, mugwade pansi mupemphere, mwina kachiwanda kamene koko ako. Koma kuti mukamva nkhani koma mwayimangira nkhata tu mmenewo, ndakuza, ndakuza, zimenezo zomwe zisiye, mupite kwa anthu opemphera akakuthandizeni. Khalidwe limene silabwinobwino ata muwononga nalo banja. Ine ndakuza ni kumtundu kwathu tu zimenezo kulibe, ngakhale achimwene angawo zokambakamba olo ine kukamba iyoyi, zimene zindimazitha. Ndiye musinthe, musinthe khalidwe lanu. Sizoti muzi muzingotchuka koma nafunera, koma nafunera, iya, zimene sizofunika. Mwandimva eti, chimwene? Ndakumvanira. Kwiya, kwiya mpaka na mawikili awa awa awiri. Si ndimene zimakhalira. Mumatha bwanji? Ndimene zimakhalira. Sufitu umene ukumanga mtima munthu. Anthu mugona bulangeti limodzi ndikumayang'ana wina kuwina mpaka 2 weeks, eh? Zimachitika. Mpaka noso madya sima. Iya chimwene, hayi. Basi, inu tapitani kale. Ninyamuke? Tikambirana basi, pitani. Ndizipita basi? Eh, basi, amusodandaule, pitani. Awa ndili pana. Chilichonseyo bwinobwino. Abale, chabwinobe, ine ndopita teti. Ndapitani. Mukasala munenekane bwinobwino. Chabwino, chabwino. Love to love one another. Ine ndatani? Maendedwe munena? Maendedwe. Iya, iyi ndipeza bwanjinga nzanuzo wina chalipo mukatulike. Akutengeni wangizangu avina changu. Chimwenanga ikhayo, chimwenanga ikhayo, pisamo. Muona zochita. Era mukaonekwa ujeni, ah, ujeni amayi. Amayi nkaoneka uje. Mukagereko kina gule kwenchete. Iyi ndikagawi. Aziko mukombe. Ziko mamwene. Ndathokoza. Sana mkambirana, munenekana mabwino, eh? Suma kumeneko. Undisumira. Sikusowa. Eh. Ah, imoli zimasangalasani. Ino zimasangalasani. Ah, umanano eh. Ndisumira kumene. Eh eh. Nakusowa. Angoso ndamene. Nakusowani. Angoso ndamene. Angoso ndamene. Nakusowani. Nandisowa. Angakhale makhala mumuno kuti manampulisani. Ndi unandisowa. Eh. Neso ndinakusowa. Eh. Ene ndikauphikene. Eh? Ndikaphike nangase. Mangoti maunamba mibrakani kae. Ndikhale momba zijezo kuti kuita. Kaso munandisowa. Nakusowa yo masonga ndodikumbitsa. Ino kumatu sinimafuna kuti ino ndinilizikumbisana. Ah. Nanga mukutalikira wakhala pamene posakhala bwa. Vaituka apa. Mapanga kumazwa mangu auzaza tusimafuna ye. Yeah. Zimene zochepa. Eh. Ndiye. Ndiye. Tona kuno mazuwa. Ma isulo iyi. Ne, mambo achitsime Ine ba. ndifike ero pasika mfana ndiyang'ane kona nduku Somano. Msazikana masazikana chocho. ndasina Ayi ayi kwini inu. Anthu kumanyadirana. Eh. Akamati banja. Banja ndi chikondwerero. Eh, zoona. Banja si machimo. Iya. Mulungu amakondwera ni munthu amene wakwatira. Eh, Amene zoona. sanakwatire tu bambo panopa ndifuna ndikuwuzeni akazanga muli apa. Amene yolo kujahena jahena yangu sapa ng'ono ingomuyang'ana chocho kuti ah ah kodabwera liti amene. Chifukwa choti sali mabanja. Ngungume. Achitsime sotumana. Eh, ngungume. Mulungu sakondwera nazo. Yeah, koma Koma ndikuchena. ayi ndipose inu. Eh? Ndipose inu. Ndipose inu. Bam. Kodi tu zinthu zimatembenuka. Eh. Anthu kuyamba, hey, mwamuna Jackson Chisime, Eh. wathata thamangisa ntchito. Koma Amotuwa. nangopsa mtima kungolowa no mmunda. Inde. Kumenya kasu, Inde. kutulusa ndola. Nagawanu pambalipa. Sorry, ah, kumenya chimanga cha mphamvu. Lero ni ndani? Inuyo. Lero ndi Amunanga mukumveka koma. Lero ni ndani? Mukumveka. Palibenso. Kunena kuti wazimayi ndikamadusa pa jiko pa. Pepani ndikuwuzani. Ehe. Ndikangoti ndikuyenda chonchi. Ehe. Achisime, achisime. Lero limenelo. Akazano nagali kuti ali kuti. Ndati ng'o. Nagalipo anandikwana. Inde. Inu Koma- pachamukamba ngani Eh. lusizithayi. Taona Ndifike ine. mene mukuonekera. Eh. Tikayang'ana ndola. Mhm. Tikayang'ana mkazi tuwa ule mudresi zifika mpaka na mapazi. Inde. Osati mpaka na muno ng'ang'ana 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 iyayi zimapasa chipwirikiti. Eh, ndakunyadirani. Zikomo. Tsono umenewo. Ndifike pa pasika. Kusika? Nandowe ndifuna nandolo. Ei, naga. Ndikuperekeza. Aya. Iyayi. Kuti ndimesa mmati mufuna mukakumane ndi anzanu palo sapa. Eh, kwa makusika kupita weka. Ndipita. Mene wavalira? Ah, inu. Mesa sana kaputi ndazipitira. Ah, iyayi. Zili bwino bwino. Iyayi. Tapangani ndikupezani. Oho. Ndikumana. Hayi chabu. Inu yopita nuko, Iyayi. ine ndipange zimenezi. Tamangani. Eh. Kwa msaka ndiwele kundigulira kuje. Chani? Matimbalandi. Kutiko. Eh, Kusikako? Eh, Kuti ndipita kuna ndolo tu inu. Timbalandi. Iye, Matimbalandi uye uje. Mangina. Eh, ni matimbalandi. Inu mukangane kupita kwalo sako. Mukandipezere matimba. Ndikupezani. Eh, mundipeze. Matimbalandi osaiwala tisabola Chabwino. Wampilipili. Chabwino. Eya. Anagama ndazuka bwino kaina kunyumba kuli bwa kwabwinonso Eh, koma osewo alipo lero lyangu suntha apita kukachapa Eh. Kokata ayi akumakomadi akumakomaditu chabwino tathokoza. Eh. Mukubwerera? Ndalama zingati? 500 yoti ndikagulira nandolo. Ee, alani ndingotenga mushopu ndikupasireni. Ah, zinafika kale apa. Ayi, ayi, musadandaule sinkhani imene. Ndikubwezerani. Okay. Ani mari ndikagulira chani nanezi. Oh, athokoza. Komatu tiziyamikira. Eh, Flora. Apa ndiye sisili wangu ndikumbusa tili kuzingwangwa. Pamolosoni. Ndikukuza Fulo Eh? kuno si ukukhala. Ah ah. Eh? Mwatero? Ah ah. Ase. Iwe tu ndichiphazuwa kunoko kuziyako. Pamolosoni. Kodi sinasiye nthabwala zako zija. Ah, iwe izi ndizenizeni. Kodi ndikukumbukira kuti ku sukulu kuja maziphunzitsa amachita mpaka kumenyana. Chiphazuwa, chiphazuwa, chiphazuwa. Ayi, mava mabodza atu. Abusake ndana namenyana Eh? naye. Abusake nda. Mukusakhale ngati simukwaziwa nanuso. Mava mabodza. Mava mabodza. Koma Fulo saname ine mwina napanga mistake. Bwanjisi. Usakufunsira nthawi imene jese. Ah. Ndipo ndikuona mwamuna amene Ndazikula iwe. mwamuna amene wakutengayo. Akazi ngati mumafunikira chisamaliro chenicheni usati zimene ukupangana achisime zija ya. Achisime usakundisamala ndikuonekera musindu kusamalira. Fulo ine kukutenga ndizichite kuchengetera ngati zira. Kodi Monson, ndimaona ngati zinthu zili mnyithabwala kuti zilowera kuti kuti. Kuti undifusira ine chibwezi? Ah, tikhoza kutero, tikhoza kutero kuti nanenso ni munthu. Monson, ukuti bwanji tamasuka? Eh? Tamasuka ukuti bwa? Ndikunena kuti ndikhoza kukwanisa kumakusamalira kuno kuti nokupasa chisamaliro chonse chofunikira Kuposa achisime. kuposa achisime. Zimene ndikunenatu pano. Oho. Ntchito yake umanejala wa mshoprite yake ingati. Eh. Oho. Iwe takumbukira mdeni timakhalira tili ku sukulu kuja. Nditikanyuzani pano. Ayi, kunyozana sikumakhala bwino. Eti? Eh. Eti? Ayi ndokumva ndananga nthawi yonse simayankhula bwana. Pamene pamene ndikhala ine kuti ndimazibulema kuti koma ineyo udziona. Tisinja kumakanika kuyankhula. Ah. Usakhala ngati munthu wamamuna. Ngati wamamuna? Ayi, munthu wamamuna asamachedwese kutulusa mawu. Azimasuka, Eh, aziyankhula zakukhosi. Masuku unguyankhula. Ehe. Achisime akukanika udindo. Ehe. Inu ndamene mungathe kundisamala ine. Tisamale Mawu siku chiphazuwa amenewo. chiziwalira mushopu. Amonso ndakumvani. Wanimva eh? Eh, ine ndine munthu wamkulu. Chabwino. Mawu mwayankhula wamveka ndithu. Loud and clear. Timatero kusukulu. Chabwino. Loud and clear. Inde. Eh, ayi ndakumvani. Eti? Eh. Inenyadira. Zikomo. Ndanyadira. Ayi niyo tionana. Munazona? Eh, TV tiliza zokambirana zathu zinthu aina yake. Okay. Eh. Ah, mundipeza. Eh. Mundipeza. Chabwino. Ndithudi. Makhanga ndinayiwala kutseka chiseko ningofika nditsekeka chiseko. Kunyumbako? Eh. Oh. Ndikupezani. Okay. Ana. Sibona kusika kuti mubwera kubwera kupata kanthu. Ndafikako songati. Eh, bwanji. Malodza atu ndaona ine. Atundu wa Jesu. Malodza Uyu antu. manager wa Giring'ande. Eh, Mandifusira ine. uyu wa Shoprite. Eh? Uyu wachithanga sana chake. Uyu unaphunzira naye uyu. Moloso. Moloso. Kufusira mkazi wa Ineyo ndi president. Imagine. Zoona zimene Imagine. mantha alibe tu Moloso. Kuma kulozedwa. Kapena kuti bwanji. Sindikumvetsa atu ine. Mawu oyamba anakufunsani kuti chani? Ali anaga. Ehe. Mukubwerera ifukwa chani fani mabwerera. Eya. Ndendo ndayiwala ndrama apa ati muchita kuvutika. Eh. Ndabwerani ndikupaseni ineyo. Ah ah. Ndikuti ayi Eh. ndikatenga kunyumbako. Eh. Ayi inu ine ndata Eh. ndingomumva ati chani kweni kweni uyu. Ah ah. Ine kufika mmene pacha. Zoona. Kena kwaziri koma naga ukumbukira ku sukulu kucha. Inetu ndikuyambiratu nthawi imene jene sindinkapuma nawe bwino. Ndiye panopa ndiye ungokongolera kongolera. Achisime acharu sama kukhala aya amene achi. Manena inu. Kunena ine? Eh, Ali konko? eh, ali konko. Ali mongola mongo? Eh. Yesu unangamanyade chifukwa chonagulisa mabisiketi. Ndipo Dikirani. Dikirani. Nana. Zona zimenezo. ambuona chani ineyo. Kazi wa bwana. Kazi wa bwana. Achisime nanga chikwanje. Ndikuzimvera chisoni. Nanga chikwanje ichi. Ndikuzimvera chisoni. Munthu kuphunzira naye ndi chifukwa. Tamvera, tamvera. Kuphunzira naye ndimva chani ine. Mukayankhani naye koma opanda chikwanjechi. Iye mayankhulo mamesa mawu ake unde chikwanje. Iyayi. Ah, no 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 no. Mawu amene andipweteka ndidula mtima. No, amsagwire ndikupwetekana. Iyayi, achisime. Eh, Mupanga milandu tu inu. milandu atutu wachi. Nanga chikwanjecho mukamukhapa munthu akumangani tu inu. Iye amesa kufusani kunde mulandu. Ndati kuti mwangu naye ndi mawu. No ways. No ways. Achisime. Masi one. Ino. Achisime. Ino achisime. Oyi sinaone. Angabosoni. Sinaone sindilo kashopo kulibe. Zinthu zake. Chichi tinganjana ngamhambi. Mangabosoni amandifusira ndeni mwauza uko kwa chitsime nde basi tachokako ndi chikwanje. Ndiko magazi awanda apa. Eh, simunaone kwenu Inu simunali yese ndikuti munyanya nanu munyanya paja mmazipa kukongola muzi muno. Kuti amakhabisa mwana aini yake twa. Koma nanga nena atu makuti akhale wese numa. Ine ndimangouza nanga iwo amandifusira chikwanja niwo sakuza ndine ndikaza babanja. Mamuna ndiye ofusira nanuso kumaona. Kumaona nkhani kuti ayo ndauza amuna kapena ayi. Inu mlandu fulokana kapena kuvomera. Tena mawauza nyamulanu. Mwakhabisa munthu apa ndimuzenga ndali kutiko. Kuti amuna mwapesa munthu wa aini yake. Ndamagazosewa. Munyanya kuyelera muzi muno. Yachina jema zonse wachena iso yako. Ei, zimayi muonere ndi muchioneni. Ah. Inu. Odi? Kuno. Eh. Eva, Ali bwanji ba? Taswira kaino Taswira. ziko kwambiri. Taopa. Eh, Eh. ndikuti atinge ndasochera atu. Inu mmapita kuti? Eh? Inu mmapita kuti? Mafuna kunyumba kwa Mario. Ndikonkuno mwafika. Ndikuno kwe? Konkuno mwafika. Ngasipajuka manyumba awa. Ayi, mwafika ndithu. Ndabwerapo kamozi. Mwafika. Ah. Eh. Alipo? Eh, alipo mwapeza. Ah, okay. Ndithu. Ah, chabwino chabwino. Chabwino chabwino. Amaliro. Ah, ah. Ambuye kalanga. Ine. Moyo. Moyo wabwino sindwa. Ndili bwino. Kunyumba? Kwabwino bwino. What is sweetheart? Tabwerani. Amaliro. Ukanati musabwere. Kodi magona. Eh. Ndangoti kudya. Basi. Komaso komaso sima ilipo ulemu. Sima. Eh. Sima ilipo ulemu ukangodya. Awa ndazange. Akalanga. Imaoneka ngati ndi patient. Yeah. Ndamene amathandiza ma transport. Eh zoonadi. Ine ndamene ndimapanga zakabanza muno. Eh ah. Kunyamula anthu. Eh. Tathokoza Utandipeza pa palosa pacha. Iye amuzanguziwa kuti iye akalanka. Ine basi. Chabwino. Eh eh. Ah, uje nani? Nda. Ala mwana. Eh. Eh. Akavula kusidia. Zoona ndithu. Amuna no. Amenewa. Sweetheart, thamangani kusika. Chabwino, ndikupezani. Changu tu. Eh. Ah. Eh. Next. Abale, Mulungu malengalenga achanalinga nazo izo ziti ziti sokoneze mmuzi muno. Abale, munthu simayi chilichonse nchimache, kuyambira kumutu mpaka na kumusinzimayi nchimache. Amayi, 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 tifa, tifa, khondo, khondo, khondo. Achomulaiti, achomulaiti. Bambo. Waiji aiji. Eh. Eh. Kumene ndimaona kuti sizabwino zona kuti kunjaku anthu azira kuoneratu kuti mwakuti mwakuti. Kati mmene amapangira anthu ena Ayi. za ujeni za mbanja uzipeza zili pachisimu. Panjigogo timakazimva tu panjigogo, ndapita panjigogo. Ndi akakhala anthu ena ati ama wasalapuwa, uzipeza zili pa wasalapu, status ati pa TikTok. Status daily umangodandaula. Umangodandaula. Umangozilalikira. Kodi azimayiwo akamalola zina zisamayang'ana? Ndipo amangona ngati, ndipo amangona ngati zina. Ambuye, muli stadium, stadium, stadium umwe akatere akamayenda piya. Chechidule ndilibe. Abade. Ndilibe. Okay, chabwino, pitani. Komana papa mukangopeza nyama pakhomo pano, kungopeza ndaphika nyama ndikudya ndananga apopo, osayankhula kanthu, pitani mundipeza. It's about time. Ndi Mtedza, Mtedza Times Sport, program yathu ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Mpulogalamu iyi timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akuchitanso za masewero osiyanasiyana mdziko muno. Akhoza kukhala masewero a mpira wa miyendo, a mpira wa manja, wa miyendo osewera amayi, kapena ankhonya, gogodo, kapena masewero awa a Olympic othamanga ndi ena. Timakamba zambiri zimenezo mpulogalamu muno. Ndipo lero tili ku Blantyre chifukwa tikhale tikucheza ndi former president wa Malawi Olympic Committee, amenenso padakali pano ali ndi udindo wakulu kwambiri ku nkhani izi zogwiritsa ntchito mankhwala owonjezera performance yakachitidwe ka masewero, zimene ena ochita masewero amachita ti doping. Ine ndi coach player Peter Forte. Mundilole kuti lero tikhale limodzi. Tikuyamba pulogalamuyi ndi mulendo wathu. Amenewa ndi a Oscar Kanjala. A Oscar Kanjala akhala maudindo osiyanasiyana ku nkhani zoyendetsa masewero mdziko muno, ndipo udindo waukulu umene adakhalapo ndi president wa Malawi Olympic Committee. Koma mwina poyamba, bwana Kanjala, pamene ndikulandirani ku pulogalamu iyi, mundilole kuti kodi Oscar Kanjala ndi ndani? Zikomo kwambiri, Peter. Oscar Kanjala ndi mwana woyamba banja la malemu Reverend Chiweko Kanjala. Ndinabadwira ku Nkhotakota, ndipo kukula kwanga, mmene mapita ku sukulu, ndimakonda kwambiri masewera.